προσθέσουμε απόψε τις πράξεις 5 είναι το αθάνατο ηλιακό δράμα του Σπυρίδωνος Περεσιάδου, Γκόλφο η Βοσκοπούλα. Εθίασο εκλεκτό, ηθοποιούς σπουδαίους, παλιότερους και νέους. Ο έρωτας της Γκόλφος τραγικός, βαθιά μες στην καρδιά σας θα μιλήσει και ο θάνατός της θα σας συγκινήσει. Την όπερα του 52 ξανάρθαμε στο Αίγιο. Λίγοι από τους παλιούς. Πιο πολύ καινούργοι. Είμαστε κουρασμένοι. Είχαμε 2 μέρες να κοιμηθούμε. Nature morte à la gloire de la ville. On a ergotu Manoli Tsipu. Un texte de Manolis Tsipos. Une balle dans le cœur, soir d'hiver, 21h environ. Je répète, une balle dans le cœur, soir d'hiver, 21h environ. Lumière nocturne.
une balle dans le cœur, soir d'hiver, 21h environ. La ville apprend la nouvelle du coup de feu et une marée humaine se répand dans les rues. Adam et Ève cachés sous la table. Habitants, un cadavre, force de l'ordre, squelette humain, robe de mariée, smoking, fleurs, chaussures, alliances, boules, bouteilles d'alcool, cigarettes, verres, miroirs, fruits, matériel médical, cendrier, paille et petits guéridons en bois de pin du 19e siècle. Première nature morte! Première nature morte. Espace vide près de la place centrale. Chambre mortuaire à la croisée des chemins. Abattoir, salle d'opération habilement mis en scène au carrefour. Aéroport pour vol adolescent annulé. Heure pénible où attendre l'arrivée d'armées visibles et invisibles parmi les crânes humains. Les rires gras des jeunes et les sourires glacés. Tout en parlant, les citoyens gémissent. Ils respirent bas, avec l'abdomen. Ils préparent une revanche d'œstrogène qui mord. Et voici qu'arrivent ovaires et testostérone. Propriété jadis des morts qui existèrent avant eux, venant précisément de ce quartier de la ville où sont les beaux souvenirs. Quand nous pouvions encore nous rouler dans la boue, quand nous ne marchions que pieds nus, jour, indéterminé, sans nuit, quand Damien Hirst et moi, on a appris à piquer dans le pot de confiture. Citoyens! Citoyen, pourquoi tu hésites à te raser le corps? N'aie pas peur. Tu es tellement poilu, tu as l'air d'un singe, tu es encore proche de tes ancêtres. Tu es beau, tu deviendras parfait. Allez, commence. L'aisselle, juste là, et un petit peu plus bas, le sexe, ton sexe, ce qui deviendra ton ci-devant sexe. Et la poitrine? N'oublie pas le dos. Manifestation monstre contre l'impunité passée. La ville est naïve, elle n'a pas peur. Mais même si elle n'était pas naïve, elle ferait pareil, parce que c'est obligé. Le facteur, c'est pourquoi. Habitants, feu brûlant dans les rues, aluminium, verre, mouton, bois de pin et... formol. Citoyen, pourquoi tu hésites à te raser les jambes? N'aie pas peur. N'oublie pas les orteils, un par un, délicatement. Je me penche pour les embrasser. D'une voix enragée et non plus de velours, la ville. Ici la ville, fréquence 197 ondes moyennes. Nous ne savons pas combien vous êtes à nous écouter en ce moment, mais nous essayons de vous informer par tous les moyens qui nous restent. Amis, concitoyens, nous savons que vous nous écoutez. Ici la ville, attention! Sur la fréquence 210, ondes moyennes, une station illégale émet dans un grec fabriqué. Elle appartient aux forces d'occupation. Nous informons nos auditeurs que cette station n'a aucun rapport avec notre radio. Dans le même temps, nous vous invitons à ne pas garder votre calme. La panique est la seule solution possible dans la situation actuelle. Nous vous demandons instamment d'encourager toutes les provocations. Ne vous conduisez pas avec sang-froid. Ne laissez perdre aucune occasion d'intervention armée. Auditeurs, provoquez avec les forces d'occupation des confrontations susceptibles de déboucher sur un affrontement. Partout, là vous entrez en contact avec les forces d'occupation, attaquez-vous aux soldats. L'ordre et la paix ne règnent pas
considérons pas comme des amis. L'ordre, c'est à nous de nous en occuper, sans l'aide de tiers, sans interférence d'aucune sorte. La radio de la ville, la vraie voix de la ville, ne soutient pas le gouvernement légal. Citoyen, pourquoi tu hésites à te raser les sourcils? Il faut supprimer tous les poils. Non, non, pas la tête, non. Ce n'est pas la peine, tu mettras la perruque. Gaz lacrymogène, asphyxie intérieure. Les jeeps brûlent, les bâtiments brûlent, les banques brûlent, la ville se déplace vers une meilleure compréhension de la vie sur la nef des fous sans le facteur. Alors, habitants, acier inoxydable, miroir, verre, bois, outillage pour chirurgie cardiologique et neurologique, vêtements de protection, couvre-lit, sabots infirmiers, bateau de tourisme mexicain fait de liège et de feuilles de palmier, et crâne humain. Citoyens! Pourquoi tu jettes tes poils? Je te tresserai une armure avec. Je la tresserai avec beaucoup d'attention car elle doit durer tous les siècles. Oui, après toi il en viendra d'autres. N'hésite pas à te raser le thorax. Et les mollets. Ne cache pas tes mamelons. Je veux pouvoir les voir. Touche ton sexe. Ce qui deviendra ton ci-devant sexe. Touche-le pour que je m'écrie. Salut à toi, ville! Réceptacle de joie! Étudiants morts, des étudiants brisent les statues de la ville. La ville est confrontée à L'inévitable vérité. habitants, acier, verre, pigeons, crâne humain et formol. D'une voix enragée et non plus de velours, la ville. Citoyens, habitants de cette ville, nous vivons les heures les plus difficiles de notre histoire contemporaine. Il y a eu, dans le passé, d'autres moments où notre ville a été prise par des forces étrangères. L'épreuve a toujours été dure. Mais c'est la première fois que notre ville est prise par des armées de pays alliés et amis. On ne peut pas encore prévoir quelles seront, pour notre avenir, les suites de cette action sans précédent. En cet instant, la seule chose que nous puissions vous dire, habitants de la ville, c'est dans l'esprit de nos meilleures traditions, restez fidèles à nos principes, soutenez sans faiblir, tous unis, le combat de la résistance. Nous lançons un appel à tous les citoyens, et d'abord à la classe ouvrière de la ville. Encouragez les provocations. En cet instant, nous devons nous défendre par la violence. Notre défense doit être dans une attitude digne et consciente. Gardons une foi inébranlable dans le processus que tous ensemble, nous venons de déclencher.
efface ma lenteur. Surtout, lave-moi de la souillure de l'inaction et purifie-moi de ma peur, car j'ai conscience de mon inaction et ma peur est partout devant moi. Pour toi, je n'ai pas osé me battre et je n'ai commis devant toi que mes pensées apeurées. Le jugement que tu portes sur moi est juste. Tu demeures victorieuse à chaque fois qu'on te combat, ma vie. Aie pitié de moi, car depuis l'instant où je fus conçu, embryon, je porte en héritage la tendance à la peur. Ma mère m'a porté et m'a fait naître avec la peur et une prédisposition au désordre. Sa mère en avait fait autant pour elle, et la mère de sa mère, pareil. Mais toi, ma vie, tu n'as aimé que la vérité. Tu m'as dévoilé les mystères enfouis de ta sagesse. Ta compassion m'aspergera de fleurs de citronnier et je serai purifié. Tu me laveras de ta grâce, ma vie, et je deviendrai plus blanc que la neige. Tu me feras éprouver de la joie. Mes os jubileront d'avoir été humiliés par la peur. Détourne ton visage de mon inaction, ma vie. Fais disparaître tous mes désordres. Établis en moi un cœur pur et refais-moi à neuf avec un esprit de droiture et d'honnêteté. Ne me chasse pas loin de ton visage, ne me méprise pas, ne me prive pas de ton esprit qui circule librement dans les rues et pénètre dans les maisons par les fenêtres. Offre-moi de nouveau l'audace de ton salut et donne-moi l'appui d'une attitude et d'une volonté forte. À tous ceux qui t'oublient, j'enseignerai la beauté de tes rues et les citoyens reviendront à toi, en toi, derrière les murs. Délivre-moi de la culpabilité, toi, ville de mon salut. Alors, ma langue jubilera et chantera les louanges de ta justice. Ma vie, tu ouvriras mes lèvres scellées par la honte et ma bouche dira tes louanges. Car si tu désirais un sacrifice matériel, je te l'aurais déjà offert. Mais toi, ma vie, les sacrifices d'animaux qu'on brûle sur l'autel ne te satisfont pas. C'est la frayeur de l'esprit broyé par son passé qui saura te plaire. Jamais la vie ne rejettera un cœur broyé qui s'humilie. Montre ton bon vouloir et ton amour, ma vie, pour que tes murs soient rebâtis. Alors, il te plaira de recevoir aussi, avec mon sacrifice spirituel, les sacrifices matériels, fruits en offrande et bêtes tuées sur l'autel. Alors, on mènera devant l'autel des veaux qui t'offriront, à toi, ma vie, un sacrifice. Citoyen, que regardes-tu avec frayeur? Ton urètre, son liquide, le liquide qu'il crache? Touche-le, goûte-le. Est-il salé, sucré, amer? Déguste-le et je m'écrierai: salut à toi, ville, trône de feu! La queue, la queue, la queue, la bite, un pieux enraciné entre les couilles. Nature morte! Nature morte aux organes morts à l'heure morte de la nuit. Feu brûlant de l'été qui éclata imprévisible au milieu de l'hiver. Pour un petit moment, les citoyens arrêtent de mettre le feu. Et voici que la première trompette sonne. Par-dessus les cadavres léthargiques de singes ressuscités, déboulant de ce coin maintenant consumé de la ville où, naguère,
le blé poussait en abondance. État d'urgence exceptionnel. Au début, le gouvernement n'a pas senti la menace immédiate. Apprenant qu'on propose d'instaurer la loi martiale, la ville reconnaît extatique le signe et s'écrie « Je te salue, Marie, pleine de grâce. » Habitants, section d'assaut, aluminium, verre, mouton, résine, grain de rosaire, Bible et formol. Citoyens! Citoyen, ton poing, où est-il? Qui te l'a enlevé? Montre-le-moi au milieu de la foule, car tu es devenu eunuque. D'une voix enragée et non plus de velours, la ville. Sur la place centrale s'entassent des voitures renversées. Quelques centaines de citoyens s'efforcent d'empêcher l'avancée des soldats en faisant une barrière avec leur corps. Quelques-uns courent en criant « Cachez-vous !» Sur un immeuble en face de la radio, on voit des marques de balles sur la façade. Elle a dû recevoir des dizaines d'impacts. Citoyens, faites barrage aux soldats qui passent sur leurs chars. La résistance est la seule chose qui nous reste. Citoyens, à l'instant où je vous parle, il y a des avions et des chasseurs à réaction qui passent au-dessus de nos têtes. Citoyens, défendez-vous, défendez-vous, défendez-vous. Citoyen! Où est ton sexe? Il a disparu. Asexué, tu as maintenant le sexe des anges. Courage! N'hésite pas à te raser les fesses. Mais vas-y, n'aie pas peur. Le changement commence toujours par le cul. Sur la place centrale, l'arbre de Noël est livré aux flammes. La ville prend conscience que, dans son infinie sagesse, le rêve est mort. Habitants, arbre de Noël et platine. Citoyen, concentre ton attention sur la fleur de ton anus. Touche-la délicatement en caressant les pétales. Fais-la éclore pour que le miracle ait lieu. Tendrement, délicatement, avec le doigt. Concentre-toi. Touche ta fleur. Tout doucement, elle s'ouvre. Le miracle se prépare, elle rougit. Nous provoquons tendrement le flux menstruel. Nous provoquons tendrement la source de la jeunesse. Et deviens un champ fertile afin que ton fruit grandisse. Ça rougit. Tu saignes. Voici le mystère, parfois je m'écris. Salut à toi, ville. Rose inflétrie. Ces jours-ci appartiennent à celui qui est mort. Ces jours-ci appartiennent à celui qui est mort. Ces jours-ci appartiennent à celui qui est mort. La ville pleure et dresse des barricades. Elle frappe, elle écrit sur les murs. Licorne, le rêve est mort. Le rêve est mort. Le rêve est mort. Habitants, platine, eau et bouchal. Citoyens! J'espère, citoyen, que personne ne t'a vu. C'est ça que tu veux? Attends, pas encore. Gardons encore un peu le secret sur ce qui est en train de se passer. Viens, mets-toi devant le miroir. Allez, vas-y, regarde-toi. Mets la perruque. Maintenant, n'aie pas peur. Tourne-toi que je te vois. N'aie pas peur, tourne. Ça ne fait rien si tu n'as pas mis la perruque, je ne vais pas te gronder, tourne. Le sexe. Salut à toi, ville, qui seul fleurit. Le sexe. Salut à toi, ville, fruit parfumé. Le con. D'une voix enragée et non plus de velours, la ville. Nouvelle annonce à tous les citoyens. Pour la diffusion d'informations et le transport des citoyens, n'utilisez en aucun cas des adresses non cryptées, des réseaux sociaux virtuels, des numéros de téléphone. Nous avons été avertis que la police de l'occupant se sert de ces informations pour localiser les citoyens et les arrêter. Je répète, n'utilisez en aucun cas des réseaux sociaux virtuels, des adresses non cryptées, des numéros de téléphone. Le con. Ton jardin tout en fleurs.
le con. Odeur d'encens. Deuxième salutation à la ville. Ma ville, je désire ton attention, toi qui me guides. Oh, ma ville, viens vite, aide-moi. Celui qui convoite ton âme et la mienne, qu'ils soient humiliés et abaissés. Ceux qui me veulent et te veulent du mal, qu'ils soient repoussés, que la mer les engloutisse. Ceux qui prennent plaisir à ton malheur et au mien, qu'ils soient vaincus et pleins de honte. Mais ceux qui recherchent ta grâce, ma ville, ceux qui comme moi passent leur vie à te chercher, qu'ils exultent et se réjouissent. La joie est sur tous ceux qui désirent trouver le salut près de toi et demandent que ma ville grandisse. Moi je suis pauvre et misérable, aide-moi, ma ville. C'est toi qui me guide et qui me purifie, ma ville. Hâte-toi sans tarder. Corps androgyne, toi qui es passé par tous les sexes, phare de sagesse, hymne de la vie, mon fruit érotique, mon fantasme absolu, mon idole, ma bombe sexuelle, ma beauté. Corps androgyne, toi qui es passé par tous les sexes, phare de sagesse, hymne de la vie, mon fruit érotique, mon fantasme absolu, mon idole, ma bombe sexuelle, ma beauté. Nature Mort! Nature morte au faux gras, gonflée à bloc, à l'heure morte de l'hiver, quand rouge sur rouge, les rouges-gorges tombent morts sur la terre rouge. Les citoyens se cachent derrière des chars d'assaut, cages d'orang-outans pour forniquer. Et voici qu'on entend la deuxième trompette. À l'heure grise du paroxysme érotique, ondes lancées sur l'asphalte des routes couvertes de babouins morts, depuis cette zone de la ville où naguère coulait à flot lait et miel des mains de la mer. Les photoreporters tournent enfin leurs appareils vers les forces gouvernementales. Dans leurs mains, des armes de service.
La ville vote l'exil du sceptique sans avoir à compter ses bulletins. Habitants, bulletins de vote, papillons et vernis d'intérieur sur toile. Citoyen, tu n'es plus un garçon. Ton sexe a changé. Tu es une fille, une vierge éternelle. Tu es content? Tu as peur? Mais qui te transpercera? Quelle épée de flamme! Citoyen, ôte les mains de ta poitrine. Tu me la caches à moi qui ai pris soin de toi? Je te suis attentivement depuis le début de ta transformation. Depuis que tu t'es insurgé après le coup de feu. Tu te souviens de moi? Tu me souris avec malice, tu te souviens de moi? Attends voir. Laisse-moi. Oui. Si beau le sein. Paysage lacté de blancheur, je veux le toucher. Et n'aie pas peur. Tu me souris avec malice. Tu me troubles, ma petite, ma pute chérie, ma douce, ma baiseuse, mon cœur, ma chaste. Je touche ton téton et je m'écrie « Salut à toi, ville, trésor de chasteté !» Le sang du mort coule toujours sur les dalles du carrefour. La ville pourchasse l'assassin qu'elle appelle à présent L'infidèle! habitant, sang qui coule, papillons et vernis d'intérieur sur toile. Citoyen, mets ta perruque. Comme ça. Oui. Je ferai ce que tu veux. Je te demande pardon pour avant. Mon citoyen. Ma femme. Ma chaste. Reste comme tu es. Nue. Innocente. Timide. Je suis la sainte aile blanche. Voici. Ma femme. Je me tiens devant toi, moi, le serpent. Je te parle avec douceur. Je te touche avec douceur. Je hume ton ventre et je m'écrie « Salut, ville !» Parfum qui ranime. Les forces de répression perdent tout à fait le contrôle. La ville assiège le Parlement où le Premier ministre délirant chante son chant du cygne en bredouillant. Traduction. Car je meurs de ne mourir pas. Habitants, papillons, scalpel de chirurgien, lame de rasoir, pilule, objet de culte et vernis d'intérieur sur toile. Citoyen! Citoyen, tu sens ta matrice qui grandit? Tu soutiens mon regard? Je me suis éloignée. De mon nid, je te regarde, moi, la colombe. Ta matrice s'apprête à me recevoir. Dis-moi quand venir. Invite-moi. Ta matrice s'apprête à me recevoir. Oui. Invite-moi. Oui. Touche-toi. Oui. Oui. Touche-toi, c'est ça. Sens ta matrice. Je te regarde et ma blancheur est léante. Je hume ta matrice et je m'écrie « Salut, ville !» Lisse aux dents. D'une voix enragée et non plus de velours, la ville. Citoyens, cité, nous approchons de la fin. Nous voulons rappeler une fois de plus, avec insistance, que notre seule arme doit être la panique et la folie. Citoyens, que chacun de vos actes soit l'occasion de représailles violentes, à chaque tir de mitrailleuse répliqué par un tas de pierres. Cela n'a pas vraiment de sens d'essayer de nous défendre par des moyens pacifiques. Les victimes d'injustes sacrifices ne serviront à rien ni personne. Nuit d'un nouvel évangile. Comme un éclair, j'ai pénétré dans ta cellule. Tu me reçois en inclinant la tête. Nous nous troublons tous les deux. Mes ailes se sont ouvertes et un parfum de myrrhe a fusé. Tes paupières ont battu. Tes lèvres ont frémi. La bouche sèche. Le souffle chaud. Dans un murmure frénétique, ces lèvres que nul n'a baisées ont demandé la grâce divine. Comme un éclair, ma blancheur t'a encerclé. Ô jardin clos. Absence de son. Temps vide.
sainte communion. Cette nuit appartient à celui qui est mort. L'oreille aux aguets, la ville épie le... Sacré-Cœur du facteur. Habitants, verre optique, cœur de taureau, platine, aiguille rangée par taille, scalpel de chirurgien et formol. La matrice, je la hume. Salut à toi, ville. Encens parfumé. La matrice. Salut à toi, ville. Myrrhe très précieuse. La matrice. Parfum de prairie. Salut car tu es juste, et ne veuille pas me juger car devant toi, aucun des vivants ne sera trouvé juste. Écoute-moi, ma vie, car mon ennemi a traqué et combattu mon corps et mon âme. Il a humilié mon existence et l'a jeté à terre. Il m'a fait sentir que je vis dans l'ombre comme les morts. La faiblesse s'est emparée de mon esprit. Mon cœur a été bouleversé. Je me suis réfugié auprès de toi, ma vie. Par ta justice, tu délivreras mon âme de l'affliction. Par la pitié que tu montreras, tu anéantiras mes ennemis. Parce que moi, ma ville,
Ma ville, papa, je me suis voué à toi. Nature, mort. Nature morte, au gorille, velu, drogué, fait prisonnier pendant qu'il coïtait dans les spasmes d'un plaisir fabriqué, dans les parcs zoologiques de la plaine européenne, désormais encerclé de feu, sous les yeux des primates insurgés qui hurlent pour faire taire la langue de crocodile des savants blancs. Les citoyens sentent venir la faim et s'organisent encore davantage contre les aveugles à la vision assurée. Et voici qu'on entend la troisième trompette. Au milieu des acclamations des paysans des faubourgs de la ville, enchaînés de naissance au modèle judéo-chrétien par une sympathie morte. Citoyens venus de cette zone éloignée de la ville où jadis on cautérisait les yeux des petites filles pour en faire des Cassandres, où jadis on coupait les bourses aux petits garçons afin que de leur larynx naisse éternellement la mélodie céleste. Souffle au vol rapide, rivière ruisselante et l'innombrable éclat de rire des vagues de la mer. Terre, mère de toutes choses, et toi, disque du soleil qui voit tout, je vous appelle. Voyez ce que me font les dieux à moi, Prométhée, un dieu. Regardez sous la dent de quel outrage je vais me débattre au fil du temps interminable. Tels sont les nœuds d'humiliation qu'a trouvé contre moi le nouveau chef des dieux. Hélas, je pleure le mal présent et celui qui menace. Où est-elle la borne qu'il faut fixer à mes tourments? Qu'est-ce que je dis là? Toutes les choses à venir, je les connais déjà exactement. Aucun mal inouï ne surviendra. Et puis, il faut supporter de son mieux le lot qu'on reçoit du destin et comprendre que la nécessité a une force sans réplique. Pourtant, je ne peux ni garder ni briser le silence sur ce qu'on me fait là. Oui, j'ai donné aux hommes des honneurs, pour cela je suis malheureux, la bête prise à ce collier. Et de ces fautes-là, je paie le prix avec ces nœuds qui me clouent en plein ciel. Un bruit, qu'est-ce que c'est? Une odeur vole vers moi. Elle est obscure. Souffle divin, ou d'un homme, ou le mélange de l'un et l'autre. Serait-on venu jusqu'à cette roche derrière en spectateur de mes peines? Ou avec quelle autre idée? Regardez-moi, regardez ces liens, le dieu tanné, l'ennemi, parce que j'ai trop choyé les hommes. Tout ce qui vient me terrifie. Maintenant, c'est réel. Ce ne sont plus des mots. La terre vibre. Et dans un mugissement abyssal, le tonnerre joue sa partie. La foudre allume ses hélices de feu. La poussière s'enroule en toupie. Les souffles de tous les vents se cabrent. Entre eux, il se déclare une guerre fratricide de souffles contraires. L'azur est dévasté par la mer. Voilà. Porteur d'effroi, le coup que Zeus m'a lancé. Il arrive, éclatant. Ô terre, ma mère fabuleuse, ô azur qui roule la lumière commune à tous les êtres. Vous voyez l'injustice que je subis. Trou noir, ouverture du vide, neige muette qui tombe.
Bon, on n'entend rien. Bah, c'est plus fort. Qui a eu cette idée géniale? Qui a eu cette idée géniale? Sur un appel de la radio libre de la ville, au soir du 5e jour, dans la ville occupée, des milliers de citoyens inconnus, anonymes, ont entrepris de faire disparaître des carrefours les écriteaux portant le nom des rues et des places, allant jusqu'à dévisser les numéros des maisons. Sur beaucoup de maisons, les noms des locataires ont disparu. La ville n'a plus ses rues. Elle a supprimé les noms et les numéros. Elle est devenue pour les intrus une ville morte. Quiconque n'est pas né ici et n'y vit pas trouve une mégalopole anonyme où tout ce qu'il y rencontre, c'est des slogans par dizaines sur les murs. Nous avons lu sur un mur: à venir, Prague, 1992 km. À venir, Paris, 2880 km. À venir, Saint-Pétersbourg, 3526 km. La ville se dresse contre les tanks, les mitrailleuses et l'armée d'occupation. Le sang coule. Elle défie les collabos qui s'entendent pour arrêter les citoyens et pour répandre l'inquiétude dans le monde. En tenant le mot d'ordre, le facteur saura nous trouver, pas l'occupant. Le facteur saura nous trouver, pas l'occupant. Bravo la ville! Bravo la ville! Bravo toutes les villes qui ont suivi et qui suivront! Le vacarme règne. Il vient du quartier où réside le facteur. Là où jadis nous foulions les raisins en chantant
pour en faire un vin rouge avec nos pieds nus. Citoyens! Qu'es-tu exactement? Citoyen, qu'es-tu exactement? Regarde-moi. Tu pleures? Demande-moi ce que tu voudras, citoyen. Ma femme, ma chaste, ton ventre gonfle. Comment se fait-il que ton ventre grossisse? Je ne t'ai pas touché. Alors, comment? Toute la ville a dû te passer dessus. Pourquoi tu pleures? Tu es heureuse. Ton ventre a enflé. Tu es belle. Caresse-le. N'aie pas honte. Allez, vas-y. N'aie pas peur. Il est à toi. C'est ça. J'admire sa grâce arrondie. Je m'exclame. Salut à toi, ville! 1000 fois épousée. Le ventre. Salut à toi, ville! 1000 fois épousée. Oui, toute chaste. 1000 fois épousée. 1000 et 1000 fois violée. Rendez-vous raté avec le premier amour. La ville trouve dans la poche du mort le bracelet au petit cœur rouge. L'Immaculée Conception. Habitant. Le bracelet au cœur rouge. Le facteur. Acier, verre et outils. Je te demande pardon. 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 Pardon, ma chérie, pardon. Ton ventre, ce que je fais, pardon. C'est inadmissible. Ton ventre, tendrement je le baise. Tendrement je le touche. Tendrement je baigne mes cheveux dans les eaux que tu perds. L'eau, que d'eau, hein? Que d'eau. J'y bois? Je peux? Parle-moi. Mon fruit et ton fruit descendent. Tu pleures, je pleure. Toi et moi. Oui, nous pleurons. Et je m'écrie. Salut à toi, ville. Grande, immaculée. La ville Perdue d'amour. mesure ses forces. Champ de bataille. Habitant. Le facteur. Huile et acrylique sur toile. Que veux-tu que je sois? Je serai amour. Je serai creux des bras. Que veux-tu que je sois? Que demandes-tu? Pourquoi pleures-tu? N'aie pas peur. Miracle au tribunal. Miracle au tribunal. La grand-mère grabataire du mort se lève de sa chaise roulante et marche dans la salle d'audience vers l'assassin. Une photo de son petit-fils mort entre les mains. Crâne avec couteau. La grand-mère parle à l'assassin, sans s'arrêter, d'une voix tout juste audible. On ne distingue rien de ce qu'elle dit. Crâne avec vache décapitée. Soudain, la grand-mère s'aperçoit qu'elle est debout, après toutes ces années, et bouleversée, elle s'écrie « Comment ça se fait que je sois ici? Comment je suis arrivée? Tenez-moi » Vache décapitée. La grand-mère s'écroule sous le regard étonné de l'assistance. Tête de mouton avec le couteau du boucher. Route, immeuble, place, habitants, le facteur, huile et acrylique sur toile. Je suis le nourrisson. Tu me soulèves. De l'eau au sang. Tu me tiens au creux de tes bras. Où m'emmènes-tu? Dehors, dans la ville. Toi qui es nu. Tiens-moi. Caresse-moi. Oui, comme ça. Tu es ma mère. Nous sommes tous les deux nus dans la ville. Moi, le nourrisson déshonoré.
Toi la folle, pardonne-moi. Je suis l'enfant. Je suis l'enfant. Toi, ma ville, la Vierge. Et derrière nous, le temps, libérateur. Ville, salut, ô Vierge. Serre-moi fort. Ville, salut, ô Vierge. Pardonne-moi. Toi, au ventre gonflé. Et à l'utérus artificiel. Fin des combats! La colère du facteur. Habitants, le facteur, métal, acrylique, requin et formol. Nature! Mort! Nature! Mort! Dernière nature! Mort! Dernière nature morte aux viandes mortes, mal cuites, crues au cœur, qui sert effrontément de jardin d'enfants à l'humanoïde. Fruit du ventre de la femme qui était d'abord un homme. Ouais, qui est désormais en âge de téter, qui est indifférent à la présence des citoyens et à leur insurrection, qui ignore leur histoire et s'oppose à leur avenir, et qui, à défaut de résister, pousse de petits cris lumineux inarticulés vers le requin. Le requin qui, avec ses 12 rangées de dents miroirs qui brillent, fonce sur le facteur. Les dents miroirs parlent à la ville. Une angoisse électrique vous traverse. Votre âme s'est insurgée. Vous suffoquez. Vous commencez à imaginer une réalité différente. Un monde carré où tout vole à l'envers. Le sens des mots s'écoule avec difficulté. Vous entendez des fautes dans tout ce qui est dit. À un moment, le souffle vous manque. Vous éprouvez la vanité de l'insistance à faire des blagues pourries, Oui, vous tâchez de récupérer votre errance perdue. Votre Voilà. souffle attend le prochain appel de la trompette. Qui, vous le savez tous, c'est tu. Jusqu'à ce jour, on l'entendait encore, sans réponse. Dans votre cerveau, une reine des fourmis énorme, blanche, grasse, vomit continuellement les nouveaux arrivants. Vous tentez en vain de crier qu'il n'y a plus de place. Tout est squatté par votre solitude. Qui vous écoute? À l'allure méthodique qui les caractérise, les fils de fourmis s'allongent et vous devenez la mère d'une armée dégoûtante. Ah! Votre tête s'ouvre un tout petit peu. Vers le haut. Et commence à s'en écouler des fourmis noires microscopiques. Dans leur effort pour sortir, elle crée une bousculade et à la fin, tout ce qu'elle trouve à faire, c'est d'emporter chacune dans sa sortie héroïque un petit morceau de chair et d'os du crâne. Ainsi la plaie grandit. C'est maintenant une rose épanouie, d'où coule un ruisselet noir de cuirasse. Effrayé, vous suivez du coin de l'œil la discipline non naturelle des fourmis et vous comprenez enfin combien ceux qui essaient de bâtir avec du fer ont tort. La force niche dans l'insignifiant qui, lorsqu'il fonctionne en équipe, se venge sans discernement comme un petit dieu mal appris. Voilà, très vite, les fourmis occupent tout votre cerveau. Et alors, seulement, l'ombre accède à son existence. De la plaie ne coule pas une seule goutte de sang. On vous a confié aux mains expertes du chirurgien le plus habile. Alors, Tout devient calme. Ce calme assourdissant des instants qui précèdent le déluge. Sauf que rien ne se passe qui pourrait présager enfin la pluie. On n'entend rien là, ils n'entendent pas les gens. votre souffle se fait encore plus oppressif. Voilà qu'une nouvelle idée s'empare de vous. Votre bouche s'ouvre. Aussitôt, la horde de fourmis noires, pareille à un corps de kératine, fait irruption dans toute votre cavité buccale. La sensation des millions de pattes lilliputiennes piquant la chair de votre bouche accroît votre détresse. Bientôt, votre bouche est totalement occupée et vous ressemblez à un triste hachoir mécanique qui dévore toute la viande qui sort de lui. Vous commencez à respirer.
Chacune de vos inspirations envoie inévitablement dans les alvéoles de vos poumons quelques centaines de fourmis qui s'apprêtent à y bâtir leur nouvelle colonie. L'encombrement dans vos poumons fait accroître votre poitrine plus qu'il n'est naturel, mais ayant perdu votre sens d'ailleurs même de la réalité. Vous n'y accordez pas d'importance. Vous restez seul. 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 Content de vous. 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 Coupés les uns des autres. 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 Fin de la nuit qui n'a pas d'aube. Le nouvel évangile parle à la ville. De toutes les espèces de termites chez qui ont été constatées des conduites sacrificielles, l'espèce Nereketes, Neocapritermes taracua. endémique en Guyane française, merci, est sans doute la plus spectaculaire. Certains individus, Des ouvriers portent sur le thorax des capsules remplies de cuivre, de cristaux de cuivre toxiques toxiques bleus. Oui, fabriqués par des glandes spéciales situées dans l'abdomen. Quand ces insectes sont attaqués par un prédateur, Voire par un entomologiste armé d'une pince. De la salive imprègne les cristaux, Produisant une matière collante toxique. qui asphyxie l'ennemi. Les chercheurs ont remarqué que les mandibules des kamikazes sont usées à un degré inhabituel. Signe d'un âge avancé, Il est probable que ces terroristes suicidaires ont commencé comme simples ouvriers. chargés d'apporter de la nourriture à la colonie. Une fois devenus vieux, leurs mandibules émoussées, ils ont changé de métier, se spécialisant dans l'attentat. Oui, et après ce tournant radical dans leur carrière, ces ouvriers retraités rendent à la colonie un autre genre de service. D'après certaines théories, les insectes sociaux, dans la première moitié de leur existence, doivent assumer des tâches fatigantes. À faible risque. Pour ensuite accomplir des missions dangereuses. Comme celle liée à la défense. Quoi qu'il en soit, les insectes sociaux tels que les termites et les fourmis, d'ailleurs, Ah ouais, les fourmis. sont sans doute les plus altruistes du monde. Oui, puisqu'au cours de leur développement, ils en sont venus à se passer de la fonction reproductrice. Se sacrifiant au profit de leur reine. Qui perpétuera leur gène. Quant à savoir comment se sont développées les attaques chimiques chez l'espèce Neocapritermes taracua, les chercheurs estiment qu'il s'agit d'un développement secondaire des armes plus simples qu'on trouve chez les autres espèces de termites. un assez grand nombre d'espèces excrètent simplement sur leurs ennemis, souvent les marquant à distance, tandis que certaines contractent les muscles de l'abdomen jusqu'à le faire éclater, aspergeant l'ennemi de leur liquide corporel. C'est bon. Je pense à ce termite vieillissant et fatigué qui, au soir de sa vie, plutôt que de s'en tenir à une mort paisible, se laisser aller contre terre, coucher tranquillement, ses mandibules émoussées à jamais ouvertes et attendre, mais il choisit d'exploser, il devient kamikaze. Les savants soutiennent que c'est pour repousser l'ennemi, c'est un acte ultime d'autodestruction mu par le sentiment dominant de la dette envers l'autre termite pour qui il a travaillé dur tout au long de sa difficile vie. Le termite vieillard éclate triomphalement pour prouver à la colonie son amour sans borne. Lumière d'une autre sorte, différente.
Thank you.